Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Pertama-tama kali marilah kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya maka kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan ihsan, dan sama-sama kita bertaubat kepada Allah Taala akan segala dosa yang telah kita lakukan sama ada kita sedar ataupun tidak. Baik. Pada kali ini saya ingin menjabarkan ataupun menjelaskan tentang satu ayat daripada surah Al-Anfal, ayat 17. Ya. Saya bacakan maksud saja. Ya. Kalau ayat yang sebenar boleh rujuk, ya, surah Al-Anfal ayat 17. Ya, maksudnya, maka bukanlah kamu yang membunuh mereka, tetapi Allah lah yang membunuh mereka. Dan bukanlah engkau yang melempar, tak kala engkau melempar, melainkan Allah lah yang melempar. Kerana dia hendak memberi kepada orang-orang yang beriman satu pemberian yang baik. Sesungguhnya Allah Ta'ala adalah maha mendengar lagi mengetahui. Baik. Secara umumnya, secara zahirnya, kalau kita baca ayat ini mengatakan bahawa kalau kita membunuh, maka bukan kita yang membunuh, tetapi Allah yang membunuh. Ya, dan kalau kita melempar, kita ambil batu, kita melempar, ya, maka bukan kita yang melempar, melainkan Allah yang melempar. Ya. Jadi apakah maksud sebenar ayat ini? Ya. Baik. Ayat ini, konteks ayat ini adalah peristiwa Perang Badar. Ya, Perang Badar. Ya, ia bermula daripada ayat ke-9. Ya, yang bermaksud, ingatlah tak kala kamu mohon pertolongan kepada Tuhan kamu lalu diperkenankannya bagi kamu. Saya berkata, sesungguhnya aku akan membantu kamu dengan 1000 malaikat yang beriring. Ya. Lepas tu teruslah kita boleh semak terus ke ayat 10, 11, 12, 13, 14 dan sampai ayat ke 15, 16 dan 17 yang menjadi fokus kepada kita. Baik. Ayat ini konteks kepada Perang Badar. Ya. Perang Badar, pada ketika itu orang Islam hanya 300 orang. Ya. Kalau tak silap saya, 300 orang. Ya. Sedangkan orang kafir musyrikin Mekah 1000 orang. Maka timbul kekhawatiran di kalangan orang Islam. Betapa mereka yang sedikit mampu melawan orang yang banyak. 3 lawan 1000. Maka Allah Ta'ala mewahayukan kepada Nabi Muhammad, kan, akan membantu dengan 1000 malaikat. Ya. Allah Ta'ala tidak menjadikan bantuan itu melainkan supaya mereka tenteram hati kamu. Ya, tidak ada kemenangan melainkan di sisi Allah. Itu ayat yang ke-10. Ya. Jadi saya ambil yang betul-betul menepati maksud yang kita fokus. Ya. Jadi ayat ke-15 mengatakan, apabila, wahai orang beriman, apabila kamu bertemu dengan orang kafir, itu dalam satu penyerbuan, janganlah kamu memalingkan punggung dari mereka. Maknanya, apabila bertemu dalam Perang Badar, orang Islam bertemu dengan orang kafir musyrikin, walaupun dengan jumlah yang sedikit, jangan kamu lari. Jangan kamu memalingkan punggung, itu bermakna lari. Melainkan, kata ulama, untuk menyusun strategi. Pura-pura lari, kemudian mencari jalan untuk menang. Itu tidak mengapa. Ya, lepas tu Allah Ta'ala kata lagi, barang siapa memalingkan punggung dari antara mereka itu kecuali kerana hendak mengatur siasat perang. Bermaling punggung itu makna lari kecuali nak mengatur siasat perang, atau nak menggabungkan diri dengan suatu rombongan, maka semua itu dia telah kembali kepada keperkaan Allah. Melainkan dua itu, melainkan kalau untuk mengatur siasat ataupun bergabung dengan kumpulan yang lain, mereka akan dimurkai Allah, dan tempat mereka adalah dalam neraka Jahanam. Ya, maknanya Allah Ta'ala sangat murka orang yang lari daripada berjihad, ya, dengan sengaja. Maka ayat 17 mengatakan, maka bukanlah kamu yang membunuh mereka, tetapi Allah Ta'ala lah yang membunuh mereka. Dan bukanlah engkau yang melempar, tak kala engkau melempar, melainkan Allah Ta'ala yang melempar. Kerana dia hendak memberi kepada kamu, orang beriman, satu pemberian yang baik. Sesungguhnya Allah Ta'ala maha mendengar lagi mengetahui. Sambung lagi ayat 18. Begitulah dengan sesungguhnya Allah melemahkan tipu daya orang kafir. 19. Dan jika kamu meminta kemenangan, maka sesungguhnya telah datang kamu kemenangan itu. Dan jika kamu mahu berhenti, maka itulah lebih baik bagi kamu. Tapi jika kau kembali, kami pun akan kembali. Dan sekali-kali tidaklah akan berfaedah bagi golongan kamu itu sedikit pun, walaupun dia banyak. Dan maksudnya Allah Ta'ala berserta orang yang beriman.
Maknanya walaupun banyak tak ada faedah, melainkan dengan pertolongan Allah sedikit pun tak apa. Baik, kita fokus balik pada ayat 17. Bukanlah kamu yang membunuh melainkan Allah Taala yang bunuh, dan bukan kamu yang melempar melainkan Allah Taala yang melempar. Apa maksud dia? Baik. Pada ketika perang Badar itu, seperti pernah saya katakan tadi, timbul kerisauan di kalangan tentera Muslim. Mereka yang sedikit mahu melawan tentera yang banyak. Baik. Maka satu ketika Nabi Muhammad mengambil segenggam pasir. Mengambil segenggam pasir lalu dilemparkan ke arah musuh. Saya berkata, biarlah segala muka mereka tutup, kata Nabi. Maksud kata Nabi, biarlah muka mereka itu tutup. Maka satu genggam pasir yang Nabi lempar kepada pertempuran itu, dia mengenai mata setiap tentera musyrikin. Tetapi dia tak kena mata tentera Islam. 1000 tentera musyrikin itu, bahkan mungkin ada yang telah mati, semua terkena pasir. Logik atau tidak? Kalau ikut akal, tak logik, tak masuk akal. Kerana dengan segenggam pasir saja, dalam keadaan pertempuran yang berkecamuk, pasir itu boleh memilih masuk ke mata orang-orang kafir sahaja, menyebabkan mereka tak nampak ataupun rabun, ataupun kesakitan. Maka di situlah tentera Islam menyerbu mereka dan menewaskan mereka. Jadi apa maksudnya? Adakah Nabi melempar itu Allah Ta'ala yang menggerakkan spontan pada masa itu secara kudratiah? Jika kita beriktikad begini, kita telah masuk kepada iktikad Jabariyah yang sesat. Kerana iktikad Jabariyah mengatakan segala perbuatan makhluk tidak ada perbuatan, melainkan Allah Ta'ala yang punya perbuatan. Gerak makhluk, gerak Allah. Bahkan makhluk ini bergerak umpama bulu dia tiup angin, mengikut sahaja tiupan angin. Ini iktikad Jabariyah. Maka apabila kita berkata, maka ketika Nabi melempar, Allah Ta'ala menggerakkan secara kudratiah pada masa itu, maka kita jadi Jabariyah. Yang sesat. Hakikatnya ialah Allah Ta'ala telah mencipta kudrat yang baru pada Nabi, pada kita semua, dan kita melempar dengan izin Allah. Dan izin Allah takdir pada azali, dengan takluk kudrah dan iradahnya. Ini yang benar. Maka ini Nabi melempar dengan izin Allah, dan Allah menyampaikan pasir itu kepada setiap mata orang musyrikin tanpa kena mata orang Islam. Artinya Nabi melempar dengan izin Allah. Satu. Yang kedua, Allah menyampaikan pada mata-mata orang musyrikin. Ini yang maksudkan bukan engkau yang melempar, tapi aku yang melempar. Allah yang melempar. Dengan arti kata yang lain, Nabi Muhammad hanya majaz. Majaz perbuatan Allah, majaz kudrat Allah. Hakikatnya, yang mencipta, yang menjadikan, yang menentukan yang berlaku itu Allah Ta'ala. Dalam takluk kudrah iradahnya, pada takluk suruhil hadis, tanjizi hadis. Ini kalau kita belajar tauhid, kita akan tahu. Kenapa saya membawakan ayat ini, menjelaskan ayat ini? Kerana terdapat orang-orang yang mengaku makrifat, orang-orang yang mengaku mendapat ilmu laduni ataupun ilmu terus dari Allah, kepahaman terus daripada Allah, mengatakan bukan kita yang melempar, Allah Ta'ala yang melempar. Mereka mengatakan pada hakikatnya, pada diri kita ni, kita Allah Ta'ala yang melempar, bukan kita. Kita hanya sebagai alat atau sebagai puppet. Ini adalah satu itikad yang salah. Melainkan, saya tegaskan sekali, melainkan pada makam tauhid af'al. Mereka berada pada makam tauhid af'al, pada syuhud af'al yang terbit daripada jazbah. Syuhud dan jazbah ini saya telah jelaskan dalam video yang lalu. Linknya saya ada sertakan di bawah. Rujuk semula tentang yang tersebut, tentang syuhud dan jazbah ini, supaya faham. Saya tidak bertanggungjawab kalau tidak faham, kerana saya telah jelaskan pada video yang lalu apa itu syuhud. Melainkan mereka berada dalam makam syuhud,
Di situ mereka tidak ingat, mereka berbuat, dia tidak ingat perbuatan mereka. Kerana mereka telah jazbah dan syuhud dalam perbuatan Allah. Ya, merasakan mereka Allah Ta'ala yang mengatur segala-galanya. Allah Ta'ala yang menyampaikan, Allah Ta'ala yang menggerakkan, Allah Ta'ala yang mengizinkan. Ya. Jikalau tidak sampai ke makam syuhud, jika mereka kata Allah Ta'ala yang melempar, yang menggerakkan aku pada masa ini secara kudratiah, mereka masuk dalam itiqad Jabariyah yang sesat lagi menyesatkan. Mereka bukan ahli makrifat. Ya, jadi hendaklah kita faham tafsir sebenar ayat ini. Ya, maksud sebenar ayat ini, maksud Allah Ta'ala yang melempar, bukan kita yang melempar. Ini Allah Ta'ala dengan izin Allah Ta'ala mencipta kudrat kita yang baru. Kemudian kita berbuat sesuatu, melempar dengan izinnya. Ya. Kalau kita membunuh, ya, Allah Ta'ala mencipta perbuatan kita yang baru, kita menyebabkan seseorang itu terbunuh, tetapi yang mematikan Allah Ta'ala. Ya. Dan kalau kita membunuh, itu tertakluk pula kepada hukum halal haram. Itu adalah perincian yang kedua. Jadi hendaklah kita faham baik-baik, jangan kita tersalah faham, jangan kita khayal, jangan kita merasakan telah mencapai makrifat, kita mengaku-ngaku saja tanpa kita mencapai makam yang sebenar. Ya. Jadi demikianlah dulu. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.